Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Bismillahirrahmanirrahim. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Nahmaduhu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar tafsir Juz Amma atau Juz 30. Tentang tafsir surah Al-Qadr. Tafsir surah Al-Qadr. Setelah kita belajar surat Ad-Duha, surat Alam Nashrah, surah At-Tin, surah Al-Alaq atau Iqra. Hari ini kita akan belajar surah Al-Qadr. Walaupun Lailatul Qadar itu sangat erat hubungannya dengan bulan Ramadan, Ustaz ulang, walaupun surat Al-Qadar ini erat hubungannya dengan bulan Ramadan, tetapi pengajarannya sangat banyak. Bukan tentang malam Lailatul Qadar dan puasa saja. Coba perhatikan pengajaran yang dapat kita ambil nantinya. Kita awali dengan membaca surah dahulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Banyak pengajaran yang dapat kita ambil ayat demi ayat. Kita terjemahkan dulu secara harfiah. Sesungguhnya kami telah menurunkannya, yakni Al-Quran, pada malam kemuliaan. Lailatul Qadar diartikan dengan malam kemuliaan. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Apakah Lailatul Qadar itu? Lalu Allah Subhanahu wa taala sendiri yang explain, yang jelaskan.
Malam kemuliaan itu lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Malam itu penuh kesejahteraan sampai terbit fajar. Itu baru terjemahan harfiah. Kita boleh ambil kesimpulan sempurna lagi tanpa mempelajari terjemah maknawiyah atau tafsir ayat. Makna perkataan atau al-mufradat, vocabulary, mungkin kita boleh baca masing-masing. Kita langsung saja kepada mukaddimah. Sebab banyak perkara tersirat yang kita tak dapat fahami melalui terjemah harfiah. Oleh sebab itu kita perlu kepada tafsir surah tersebut atau terjemah maknawiyah. Sebelum masuk terjemah maknawiyah atau tafsir, bagus juga sebagai mukaddimah, latar belakang surah. Surah Al-Qadar ini terdiri daripada 5 ayat. 5 saja. 5 ayat. Ustaz yakin 5 ayat yang kita tahu terjemah maknawiyahnya lebih afdal di sisi Allah daripada membaca 500 ayat tapi sekedar baca tapi tak faham. Bila tak faham macam mana nak melaksanakan kehendak ayat. Walaupun kita tidak nafikan membaca Al-Quran besar fadilatnya. Tapi untuk dijadikan sebagai panduan, Quran diturunkan sebagai panduan, sulit. Quran dijadikan panduan bila kita tidak faham maknanya, tak faham tafsirannya. Lima ayat ini sungguh banyak dapat menjawab persoalan yang kita masih samar-samar. Sebagaimana ada pertanyaan yang muncul dari jamaah, nanti kita akan jelaskan pada penghujung ceramah. Ayat hanya 5 saja dalam surat Al-Qadar. Termasuk ke dalam golongan surah-surah Makkiyah. Diturunkan di Mekah. Atau lebih tepat diturunkan sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Ia diturunkan sesudah surah Abasa. Abasa wa tawalla. Surah ini dinamakan dengan Al-Qadar atau kemuliaan diambil dari perkataan Al-Qadar yang terdapat pada ayat yang pertama dari surah ini. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Perkataan Lailatul Qadar hanya 3 kali disebut dalam Al-Quran. Hanya dalam surat ini. Ia tidak terdapat ungkapan itu di dalam surah-surah yang lain. Itu sebabnya menurut setengah ulama tafsir,
bilangan ayatnya, bilangan hurufnya ada 9. Lam ya lam ta lailatu alif lam qaf dal ra 9. Disebut hanya 3 kali di dalam Al-Quran. Ada di antara mereka berpendapat, walaupun pendapat ini tidak disetujui oleh kebanyakan ulama tafsir, namanya pendapat. 3 kali disebut Lailatul Qadar yang jumlah hurufnya 9. 3 kali 9, 27. 3 kali 9, 27. Itu sebabnya Nabi menurut mereka sebut malam Lailatul Qadar yang sangat kita harapkan, biasanya dia muncul pada malam yang ke-27. Ini pandangan. Kita teruskan dengan tafsiran ayat. Maaf. Kita teruskan dulu dengan sebab turun ayat. Sebab turun ayat dikeluarkan oleh Ibnu Abi Hatim Al-Wahidi daripada Mujahid bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan seorang Bani Israel zaman dahulu, jauh sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus. Seorang Bani Israel yang bersenjata lengkap lalu berjuang di jalan Allah, fisabilillah, berjuang di jalan Allah selama 1000 bulan. Dia berjuang selama 1000 bulan zaman dahulu. Kaum muslimin sangat kagum mendengar kisah tersebut. Umat Muhammad sangat kagum, sangat takjub dengan kehebatan Bani Israel yang telah berjuang di jalan Allah selama 1000 bulan. Ingat, 1000 bulan itu sama dengan lebih kurang 84 tahun. Subhanallah. Berapa ya umurnya? Kalau 84 tahun saja kerjanya berjuang di jalan Allah. Mendengar berita itu, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merasa kagum akan kehebatan Bani Israel. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat Al-Qadar ini. Yakni jika mereka melakukan amal saleh, umat Muhammad bila melakukan amal saleh bertepatan pada malam Lailatul Qadar, niscaya mereka akan mendapat ganjaran pahala dari sisi Allah. Bukan 1000 tahun, bukan 1000 bulan, malah lebih baik daripada beramal 1000 bulan. Begitu menurut Ibnu Abi Hatim daripada Al-Wahidi. Kita boleh lihat keterangan ini di dalam tafsir Al-Munir oleh Profesor Wahbah Az-Zuhaili. Itu referennya atau rujukannya. Seolah-olah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan adanya
rasa kagum para sahabat. Dalam riwayat lain dikatakan baginda mengadu kepada Allah. Seolah-olah, ya Allah, kalaulah Bani Israel boleh berjuang di jalan-Mu 84 tahun atau 1000 bulan, bagaimana dengan umatku, ya Rabb? Umatku, umur mereka adalah di antara 60 ke 70. Sebagaimana sabda Nabi, a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Umur umatku di antara 60 ke 70. Bani Israel berjihad di jalan Allah saja 84 tahun. Bagaimana dengan umatku? Ummati, ummati. Dalam riwayat lain dikatakan sempena. Harapan Nabi itulah. Lalu Allah turunkan surat Al-Qadar. Seolah-olah membawa makna, jangan bimbang hai Muhammad. Seolah-olah membawa makna, jangan bimbang hai Muhammad. Jika kamu atau umatmu beribadat bertepatan pada malam Lailatul Qadar, aku akan beri ganjaran kepadamu atau umatmu. Better, khairun, maknanya lebih baik daripada 1000 bulan yang dilakukan oleh Bani Israel. Itu sebab mengapa ayat ini turun, yang dipanggil dengan asbabun nuzul. Okey, kita sampai kepada tafsiran ayat. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan. Di dalam ayat ini Allah SWT menerangkan dengan jelas bahwa Al-Quran diturunkan pada Lailatul Qadar. Lailatu maknanya malam, Al-Qadar maknanya kemuliaan. Malam inilah, yaitu malam Lailatul Qadar, disebut oleh Allah pada ayat yang lain, Lailatun Mubarakah. Malam yang penuh berkat. Itu sebabnya kalau ingin mencari keberkatan, ini caranya. Bukan dengan lakaran atau replika capal Nabi. Bukan itu. Nanti insya-Allah kita akan ada satu topik khas, yaitu tentang tabarruk, mengambil berkat. Macam mana caranya? Jadi Allah Subhanahu wa taala explain Lailatul Qadar itu pada ayat 3 dari surah Ad-Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Quran di malam yang penuh berkat. Malam yang penuh berkat ini merujuk kepada Lailatul Qadar. Kita jelaskan beberapa hari yang lalu, 2 hari yang lalu. Al-Barakah diambil dari kata Al-Birkah, yaitu kolam. Mengapa keberkatan dikaitkan dengan kolam? Karena ciri-ciri orang yang mendapat keberkatan ada pada kolam. Pertama, banyak airnya. Yang kedua, tetap airnya. Maknanya, siapa yang dalam hidupnya mendapat keberkatan ilahi, dia layak mendapat ganjaran yang banyak. Dan yang kedua, ganjaran yang banyak tersebut tetap tidak dikurangi oleh Allah.
Yes. Okey. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan lain-lain berkata, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran. Maaf, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran sekaligus serentak pada malam Lailatul Qadar. Dan dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah. Quran tempat asalnya di Lauh Mahfuz. Turunnya ke Baitul Izzah, iaitu di langit yang pertama, Baitul Izzah. Turunnya Quran sekaligus 30 juz. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan lagi dari Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bermula 5 ayat pertama surat Al-Alaq, Iqra. Surah yang kita bahas minggu lalu, Sabtu yang lalu. Nah, penurunan daripada Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlangsung selama 23 tahun. Sedikit demi sedikit. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, enggak dikatakan Quran itu diturunkan di malam Lailatul Qadar boleh. Enggak dikatakan Lailatul Qadar, Quran diturunkan pada 17 Ramadan juga boleh. 17 Ramadan dikenal sebagai public holiday. Karena nuzul Quran maknanya turun Al-Quran. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, bukankah Lailatul Qadar itu muncul setelah 20 Ramadan? Khasnya malam-malam ganjil, 21, 23, 25, 27, 29. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, kapan, bila Lailatul Qadar itu akan turun?" Nabi jawab, dalam bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu ada 30 hari lebih kurang, 29 atau 30. Bahagian mananya ya Rasulullah? Kata Nabi, pada bahagian akhirnya, 10 terakhir. Jadi Lailatul Qadar itu pada 10 terakhir Ramadan. Lalu mengapa kita cuti, holiday, libur pada 17 Ramadan? Bukankah 17 itu belum lagi 20? Nah, jawabannya begini. Jangan salahkan kerajaan. Apalah kerajaan ini jadikan cuti nuzul Quran 17? Bukankah ayat Quran menyebut Inna anzalnahu fi lailatul qadr? Sesungguhnya kami turunkan Quran di malam Lailatul Qadar, dan Lailatul Qadar menurut Nabi adalah 20 ke atas dari bulan Ramadan. Mengapa dijadikan cuti 17 Ramadan? Di sini perlunya kita penambahan ilmu. Rupanya Al-Quran diturunkan 2 peringkat, 2 marhalah, 2 fasa. Fasa pertama dari Lauh Mahfuz
ke Baitul Izzah. Baitul Izzah terletak di langit yang pertama. Langit pertama maknanya langit yang paling dekat dengan bumi. Itu berlaku di malam Lailatul Qadar. Penurunan Al-Quran dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah sekaligus. Kemudian sedikit demi sedikit dari Baitul Izzah pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia bermula pada 17 Ramadan. Jadi 17 Ramadan yang kita jadikan hari cuti, hari libur, adalah sempena memperingati penurunan Al-Quran buat pertama kali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dipanggil dengan nuzul Quran. Yes. Itu jawabannya. Jadi tidak bercanggah. Semua kita tahu bahwa Al-Quran diturunkan sedikit demi sedikit, sesuai dengan keperluan zaman itu. 13 tahun ketika Nabi berada di Mekah, tambah 10 tahun ketika Nabi berada di Madinah. Terdapat empat tempat di dalam Al-Quran isyarat tentang waktu turunnya Al-Quran dan ayat-ayat Al-Quran saling menafsirkan antara satu dengan yang lain. Ini yang dipanggil dengan Quran, tafsir Quran. Dalam Quran ada 4 tempat yang mengisyaratkan Quran itu diturunkan. Yang pertama, Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan atau Lailatul Qadar. Ayat ini terletak pada ayat 1 surat Al-Qadar. Yang kedua, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada malam yang diberkati, yaitu surat Ad-Dukhan ayat 3. Dah 2 dah. Yang ketiga, Al-Baqarah 185. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeza antara yang hak dengan al-batil. Sebabnya Al-Quran dipanggil dengan Al-Furqan. Al-Furqan maknanya pembeza antara yang hak dengan yang batil. Sebabnya orang yang jahil Al-Quran, dia selalu samar-samar. Betul tak ya Ustaz itu kata? Betul tak ya orang itu kata? Apa sebab? Karena tidak ada ilmu tentang Quran, sehingga tak mampu membezakan orang itu cakap benar ke, orang itu cakap bohong ke, tak tahu. Karena apa? Tidak faham Quran. Ini dia ayatnya. Pada bulan Ramadan, mula-mula kami turunkan Quran. Apa kegunaan Quran? Hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Wa bayyinatin minal huda. Quran juga menjelaskan apa itu hidayah. Wal furqan. Quran sebagai pembeza antara yang benar dengan yang salah. Quran hanya dibaca, malah kita berani mengatakan Quran apabila dibaca, walau fasih macam mana, baca terjemahan di sebelah, terjemah harfiah pun masih belum cukup. Dia perlu kepada terjemah maknawiyah. Ini bukan bermaksud merendah-rendahkan mana-mana pihak. No. Anggap sajalah penjelasan itu sebagai motivasi. Motivate pada semua kita
kena belajar Al-Quran. Dan Ustaz bercadang, ini satu berita gembira, Ustaz bercadang 2021 Januari, awal Januari 2021, Ustaz akan mula mengajar tafsir bermula dari juz 1. Begitu terus menerus. Selagi hayat di kandung badan dan mampu, kita belajar. Sebab Ustaz sudah tulis 18 juzuk atau 17 juzuk bersama dengan juz 30. 17 juzuk. Alangkah cantiknya bila kita faham tafsirannya. Bermula dari juz 1. InsyaAllah tiap minggu. Pindah juz 2, pindah juz 3, terus. Selagi hayat di kandung badan, Ustaz yakin bila kita dah mula belajar juz 1, 2, 3, 4, umpamanya umur kita tak sampai khatam, Ustaz yakin segala yang kita belum tahu akan dimaafkan oleh Allah sebab kita sudah ada azam. Akidah kita dah mula dari buku 1. Sekarang dah buku 2. Ada buku 3. Alhamdulillah ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Kita dah mula dah dengan recording. Nanti insya-Allah bila selesai recording buku 1, kita akan masuk buku 2, buku 3, buku 4, buku 5, buku 6 Ustaz sedang tulis. Itu cadangan kita bermula tahun 2021. Oleh sebab itu, buat persiapan dari sekarang untuk memiliki kitab-kitab tersebut. Ustaz sudah sebut bahawa nota hanya Ustaz kirim sampai berakhir bulan November ini saja. Desember kita bercadang untuk cuti. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pengumuman ini bukanlah minta dibeli sangat buku. Tapi tidak belajar tanpa buku macam mana? Nota ke nota, nota ke nota. Macam mana tidak diwariskan kepada anak cucu? Sedangkan kita perlu tulis sesuatu. Ketika mendengar tafsiran, tulis sesuatu. Sebab banyak poin-poin yang tak dapat ditulis dalam buku. Tapi Ustaz teringat ada koneksinya, ada hubung kaitnya dengan ayat lain, dengan surah lain. Boleh kita tulis di sampingnya. Okey, kita teruskan. Dalam Al-Quranul Karim, ada berapa tempat Allah mengisahkan tentang penurunan Al-Quran? Ada 4 tempat. Kita dah sebut dah. Pertama, Al-Qadar ayat 1. Yang kedua, Ad-Dukhan ayat 3. Yang ketiga, Al-Baqarah 185. Dan yang terakhir, yang keempat. Ini dia. Iaitu surat Al-Anfal ayat 41. وَمَا أَنزَلْنَا عَلَى عَبْدِنَا يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ. Dan kepada apa yang kami turunkan kepada hamba kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari Furqan, yaitu hari bertemunya dua pasukan, yaitu 17 Ramadan. Ingat ya, perang Badar maksudnya pertemuan dua pasukan itu antara pasukan Islam Nabi Muhammad yang di bawah pimpinan Nabi Muhammad dengan orang Quraisy yang dipimpin oleh Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jahal.
perang itu namanya Perang Badar. Perang pertama dalam Islam. Dan itu terjadi 17 Ramadan. 17 Ramadan. Jadi bila ditanya ada berapa kali dalam Al-Quran Allah mengisyaratkan tentang penurunan Al-Quran, ada 4. Kita sebut dah ayat-ayatnya. Kesimpulannya. Ada beberapa kesimpulan yang dapat kita ambil dari ayat di atas. 2 saja. Pertama, Al-Quran diturunkan melalui 2 peringkat. Ini penjelasan tadi. Peringkat pertama diturunkan sekaligus dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah. Dan itu berlaku pada malam Lailatul Qadar. Baitul Izzah ini dia terletak pada langit dunia. Langit dunia ni maknanya, dunia maknanya dekat. Langit yang paling dekat dengan bumi. Itu namanya langit dunia. Peringkat kedua pula penurunan Al-Quran. Dari Baitul Izzah di langit dunia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara berangsur-angsur selama 23 tahun. Tadi malam Ustaz ditanya, Pak Ustaz, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh malaikat Jibril membaca. Iqra. Nabi jawab, ma ana biqari. Iqra. Sampai 3 kali, lalu Nabi Muhammad dipeluk sampai sesak nafas beliau. Lalu dilepas. Pertanyaannya, Pak Ustaz, apakah Al-Quran ketika itu dalam bentuk tulisan? Apakah Al-Quran ketika itu dalam bentuk tulisan? Disuruh Nabi membaca? Ustaz jawab, yes. Demikian logiknya. Nabi Muhammad disuruh malaikat membaca. Tentu ada sesuatu yang diperlihatkan kepada Nabi. Tentu ada sesuatu tulisan yang tertera. Lalu Nabi Muhammad begitu lihat apa yang tertulis itu, menjawab, ma ana biqari. Aku tidak boleh baca. Setelah 3 kali tidak dapat membaca, baru malaikat ajar. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nabi Muhammad tengok. Nabi Muhammad ummi. Nabi Muhammad hanya baca sesuai dengan apa yang diucap oleh malaikat. Oleh sebab itu macam mana Nabi Muhammad tidak baca terhadap sesuatu. Barangkali Nabi Muhammad akan tanya, kalau malaikat kata bacalah, tapi tak ada sesuatu yang tertera, aku tidak baca apa? Pertanyaannya akan menjadi macam itu. Tapi karena ada sesuatu yang tertulis, dan Nabi Muhammad pula tak mampu membaca, barulah sesuai, aku tak boleh baca. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah kepada ayat berikutnya. Jadi sekali lagi, penurunan Al-Quran ada 2 peringkat. Yang kedua, belum ayat baru, kedua-dua peringkat penurunan itu berlaku pada bulan Ramadan. Yes. Kedua-dua peringkat penurunan itu berlaku pada bulan Ramadan. Peringkat pertama pada malam Lailatul Qadar, malam yang penuh berkat. Sedangkan peringkat kedua 17 Ramadan, yakni bersamaan dengan tarikh terjadinya Perang Badar. Mungkin timbul pertanyaan, mengapa Pak Ustaz? Penurunan pertama itu pada malam Lailatul Qadar, sedangkan penurunan kedua pada 17 Ramadan.
Mengapa terbalik? Bukankah Lailatul Qadar itu adalah kemudian daripada 17? Dijawab oleh ulama tafsir. Kedua-dua penurunan ini tidak semestinya berlaku pada tahun yang sama. Kedua-dua penurunan tersebut tidak semestinya berlaku pada malam pada tahun yang sama. Itu penjelasannya. Kita teruskan dengan ayat berikut. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Pertanyaan dengan menggunakan wa ma adraka. Dan tahukah kamu? Dia mengandungi makna istifham littafkhim. Istifham littafkhim. Menunjukkan betapa hebat. Pertanyaan yang membawa makna betapa hebatnya Lailatul Qadar itu. Betapa pentingnya, betapa agungnya Lailatul Qadar. Ustaz ulang, segala pertanyaan yang diawali dengan wama adraka mesti membawa makna sesuatu yang ditanya itu hebat. Ini boleh kita lihat pada ayat-ayat yang lain. Ini sebagaimana pertanyaan tentang hari pembalasan. Ini sebagaimana pertanyaan pada hari pembalasan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma adraka ma yaumuddin." Summa ma adraka ma yaumuddin. Tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Kemudian tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Lalu sebagai jawabannya Allah tafsirkan pada ayat berikut. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Yaitu hari ketika seseorang tidak berdaya sedikit pun untuk menolong orang lain. Dan segala urusan pada hari itu dalam kekuasaan Allah. Menunjukkan hari itu sungguh hebat, sungguh menakutkan, sungguh mengerikan. Suami tidak boleh tolong isteri, isteri tidak boleh tolong suami, ibu bapa tak boleh tolong anak, anak-anak tak boleh tolong ibu bapa. Itu maknanya. La tamliku nafsun li nafsin syai'a. Lalu berdasarkan ayat inilah kita orang Melayu selalu menyebut hidup di sana nafsi. Dari perkataan la tamliku nafsun li nafsin syai'a. Individu. Allah bertanya tentang hari kiamat. Wa ma adraka mal qari'ah. Wa ma adraka lagi. Tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Lalu jawabannya dijawab sendiri oleh Allah. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Pada hari itu manusia seperti kupu-kupu yang bertebaran dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan karena kuatnya kegoncangan pada hari itu. Dahsyat. Al-Qari'ah ayat 3 hingga 5. Ini semua untuk menjelaskan sesuatu yang apabila ditanya dengan wama adraka, kata ulama tafsir itu memberi isyarat. Pertanyaan itu pasti tentang sesuatu yang sangat hebat. Oleh sebab itu, ingin mengetahui sampai di mana kehebatan Lailatul Qadar, ini dia. Allah sendiri yang explain.
Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam kemuliaan itu lebih baik dari 1000 bulan. Ini adalah jawaban atau tafsiran daripada pertanyaan di atas. Tahukah kamu apakah Lailatul Qadar itu? Allah sendiri menjelaskan di dalam Al-Quran betapa hebatnya dan istimewanya Lailatul Qadar. Yaitu suatu malam yang jika kita beramal saleh bertepatan dengan malam tersebut, maka ganjaran pahala yang akan diberi oleh Allah kepada kita adalah lebih baik daripada beramal 1000 bulan yang tidak terdapat di dalamnya Lailatul Qadar. Nah, kaitkan ini. Mengapa ayat ini turun? Ada kaitan tak dengan 1000 bulan Bani Israel berjuang di jalan Allah? Hebat. Namun kehebatan mereka itu tak boleh challenge, tak boleh cabar kehebatan Lailatul Qadar bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini menggambarkan betapa istimewa dan hebatnya nikmat yang Allah telah anugerahkan kepada umat yang serba daif dan lemah ini. Umur saja antara 60 ke 70. Umur Ustaz 74 naik atau masuk ke 75, ini pun dah bonus 4 tahun lebih. Umur Nabi dan banyak dari kalangan para sahabat, umur mereka sekitar 63. Jarang-jarang yang melebihi 70. Nabi pun sebut dalam hadisnya, A'maru ummati baina sittina wa sab'in. Umur umatku di antara 60 ke 70. Dan Nabi sambung, sangat sedikit yang melebihi umur tersebut. Ayah Ustaz lahir 1913. 1913. Beliau meninggal 2003. 2003. Maknanya umurnya 90. Tak banyak. Tolong doakan mudah-mudahan anaknya juga punya umur paling kurang macam ayahnya, 90 tahun. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya panjang umur bukan penentu baik buruknya seseorang di sisi Allah. Yang menentukan mulia itu bukan umur. Coba dengar sabda Nabi. Khairun nas, sebaik-baik manusia, man tala umruhu wa hasuna amalu. Sebaik-baik manusia, orang yang panjang usianya, umurnya, dan baik amalnya. Coba dengar apa kata Nabi berikutnya. Wa syarrun nasi man tala umruhu wa sa'a amalu. Seburuk-buruk manusia ialah orang yang semakin panjang usianya, semakin buruk lakunya. Coba compare, banding. Sebaik-baik manusia juga panjang umurnya. Seburuk-buruk manusia juga panjang umurnya. Cuma sebaik-baik manusia, umur yang panjang itu dia gunakan untuk amal saleh, amal baik, wa hasuna amalu. Sedangkan seburuk-buruk manusia panjang juga umurnya, tapi diisi dengan dunia otaknya. Kesimpulan yang dapat dia ambil, penentu kemuliaan seseorang di mata Tuhan
bukan pada umur, tapi pada amalannya. Walaupun dia mati muda. Ustaz buat contoh. Imam Asy-Syafi'i lahir tahun 150 Hijriah, meninggal 204. Maknanya berapa tahun? 54 tahun. Itu Hijri. Kalau Masihi jadi 52. Sebab perbezaan Masihi dengan Hijri 1 tahun perbezaan setiap 33 tahun. Itu sebabnya dalam tafsir surat Al-Kahfi disebut oleh Allah, Ashabul Kahfi ditidurkan oleh Allah 300 tahun tambah 9 tahun. Allah tidak sebut 309 tahun, dah. Allah sebut 300 tahun dan 9 tahun. Kata ulama tafsir, tidak dikatakan 309 tahun boleh, itu adalah tahun Hijri. Tidak dikatakan 300 tahun juga boleh, itu Masihi. Kalaulah setiap 33 tahun selisih 1 tahun, maknanya 100 tahun bezanya 3 tahun. 200 tahun bezanya 6 tahun. Kalau 300 tahun maknanya 9 tahun. Allahu Akbar. Al-Quran penuh dengan rahasia-rahasia semacam itu. Dan itu semua tidak akan didapati kalau sekedar baca terjemahan harfiah. Dia perlu kepada tafsiran. Allahu Akbar. Belum lagi manusia yang bernama Abdullah Al-Mubarak. Beliau lebih tua 17 tahun daripada Imam Asy-Syafi'i. Syafi'i lahir 150, dia Abdullah Al-Mubarak lahir 133. 133 Hijriah. Meninggal 177. Maknanya berapa tahun umurnya? 44 tahun. Syafi'i 54 tahun. Abdullah Al-Mubarak 44 tahun. Semuanya umurnya tak panjang sangat. Tapi panjang tak umur mereka di sisi Tuhan. Mereka mengarang kitab, mereka berdakwah, mereka yang hari ini menjadi ikutan. Sebanyak mana orang yang mengikut tulisan mereka, kitab mereka dibaca, selama itu pula di dalam kubur terus-menerus mereka mendapat ganjaran dari sisi Allah. Allahu Akbar. Ayat ini menggambarkan betapa istimewa dan hebatnya nikmat yang Allah telah anugerahkan kepada umat yang daif dan lemah ini, yakni umat Muhammad. Bayangkan, amalan pada 1 malam diberi ganjaran pahala melebihi dari amalan 1000 bulan. Ia menyamai umur manusia yang cukup panjang, yaitu 80 tahun lebih. 83 tahun 4 bulan kalau tak salah. Lailatul Qadar akan muncul pada setiap bulan Ramadan. Sebagaimana waktu yang makbul untuk berdoa pada setiap hari Jumaat. Itu sebabnya kata para ulama, hari Jumaat dipanggil dengan Sayyidul Ayyam, penghulu hari-hari dalam seminggu. Tapi Lailatul Qadar dipanggil dengan Sayyidul Ayyam fis sanah. Ustaz ulang, hari Jumaat Sayyidul Ayyam fil usbu'. Hari Jumaat penghulu semua hari dalam seminggu, usbu'. Lailatul Qadar Sayyidul Ayyam fis sanah atau fil 'am. Sedangkan Lailatul Qadar adalah penghulu
hari-hari atau bukan Sayyidul Ayyam, maaf. Sayyidul Ayyam fi sanah, penghulu hari dalam setahun itu hari Arafah. Tetapi Lailatul Qadar dipanggil dengan Sayyidatul Layali, Sayyidatul Layali, penghulu semua malam. Sayyidatul Layali, layali plural dari lail, penghulu semua malam dalam satu tahun dipanggil dengan malam Lailatul Qadar. Dikeluarkan oleh Abd bin Humaid daripada Abdullah bin Makanis, Maula Muawiyah. Katanya, aku bertanya kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Mereka mendakwa bahawa Lailatul Qadar telah diangkat. Beliau bertanya kepada Abu Hurairah, orang yang paling banyak hafal hadis Nabi, Abu Hurairah. Kononnya Lailatul Qadar sudah diangkat, maknanya tidak akan turun lagi. Lalu Abu Hurairah berkata, dusta. Tidak siapa, dusta siapa yang mendakwa demikian. Siapa yang mendakwa Lailatul Qadar tidak turun, itu adalah bohong. Aku bertanya lagi, apakah ia akan turun pada setiap Ramadan? Lalu dijawab oleh Abu Hurairah, benar, dia akan turun pada setiap Ramadan. Aku bertanya lagi, mereka mendakwa bahawa waktu yang mustajab pada hari Jumaat sudah diangkat. Semua kita tahu pada hari Jumaat ada satu ketika tak seorang pun yang berdoa tepat dengan ketika itu kecuali Allah kabulkan doanya. Lalu Abu Hurairah ditanya, apakah juga sudah diangkat waktu yang mustajab pada hari Jumaat? Abu Hurairah menjawab, dusta siapa yang mendakwa demikian. Aku bertanya lagi, apakah waktu itu ada pada setiap Jumaat? Abu Hurairah jawab, benar. Betul, setiap hari Jumaat sampai hari kiamat. Timing itu ada. Begitu juga sampai hari kiamat, setiap bulan Ramadan ada Lailatul Qadar akan turun. Nah, kita teruskan dengan penjelasan berikut, yaitu muka surat yang terakhir. Cuma Ustaz nak jelaskan sedikit di sini. Ada pertanyaan berkaitan dengan ceramah beberapa ustaz. Tak perlu kita sebut nama ustaz berkenaan. Ustaz tersebut mendakwa siapa melakukan salat sunat 4 rakaat sesudah Isyak, maka dia seolah-olah telah mendapat Lailatul Qadar. Pertanyaan ini sebenarnya sudah lama diviralkan dan akhir-akhir ini muncul lagi. Diviralkan. Membuat ustaz merujuk kepada pakar hadis. Selain membaca, rujuk kepada pakar hadis. Adanya salat sunat ba'diyah 4 rakaat sesudah Isyak. Kita kan biasanya buat 2. Boleh, itu rawatib. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah buat 4 rakaat setelah Isyak. Perkara ini dilihat oleh Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma di rumah makciknya Maimunah, isteri Rasulullah. Rasulullah setelah Isyak balik rumah buat ba'diyah. Nabi bila buat salat sunat rawatib bukan di masjid. Biasanya Nabi buat di rumah. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma melihat Rasulullah buat salat sunat sesudah Isyak 4 rakaat di rumah antinya Maimunah.
Dan itu sahih. Dan itu sahih. Adapun 4 rakaat tersebut sama dengan mendapat Lailatul Qadar itu tidak sahih. Karena salah seorang periwayatnya yang dipanggil dengan Ibnu Abi Syaibah adalah orang yang tidak dapat dipercayai riwayatnya. Dia dhaif. Dia orang yang lemah. Bukan ustaz yang menilai, pakar hadis yang menilai. Oleh sebab itu tolong kalau ada ceramah-ceramah macam itu jangan di-share. Itu hanya akan buat dosa saja. Menyebarkan sesuatu yang tidak sahih. Kalau Lailatul Qadar yang ini, yes. Kita teruskan dengan ayat berikut. Second last. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Di antara keistimewaan malam Lailatul Qadar, di antara keistimewaan malam Lailatul Qadar atau malam kemuliaan, ialah pada malam itu turun malaikat sangat banyak dan Jibril ke permukaan bumi sehingga penuh sesak. Bila malaikat-malaikat dan Jibril turun sangat ramai sehingga permukaan bumi penuh dengan malaikat, yaitu di malam kemuliaan Lailatul Qadar. Itulah sebabnya di antara makna Lailatul Qadar adalah malam sempit. Karena di antara makna Al-Qadar adalah Ad-Dayyiq. Ad-Dayyiq maknanya sempit. Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Qadar dengan makna sempit, ini ayatnya. Ya basutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah melapangkan rezeki dan menyempitkannya bagi siapa yang Dia kehendaki. Jadi perkataan yaqdir ini diambil dari kata qadar, maknanya menyempitkan. Allah lah yang melapangkan rezeki, Allah pula lah yang menyempitkan rezeki seseorang. Ayat di atas juga menerangkan bahawa pada malam Lailatul Qadar itu juga ditetapkan takdir manusia. Ayat tadi min kulli amr. Turunnya malaikat itu untuk menentukan atau mengatur segala urusan manusia. Lalu dijelaskan di sini, ayat di atas juga menerangkan pada malam Lailatul Qadar itu juga ditetapkan takdir manusia untuk setahun yang akan datang hingga ke malam Lailatul Qadar berikutnya. Hakikat ini diisyaratkan oleh ungkapan min kulli amr, untuk mengatur segala urusan. Atas sebab itu pula lah di antara makna Lailatul Qadar yaitu malam penentuan takdir. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Lailatul Qadar ada 3 makna. Nah, ini termasuk yang tidak ditulis. Mungkin dalam edisi berikutnya Ustaz perlu tambah ini. Kalau kita ada buku, ada pen, kita boleh salin. Lailatul Qadar terdiri dari 2 kata, Lailatu dan Al-Qadar. Lailatu tetap maknanya malam.
Sebabnya Lailatul Qadar tidak berlaku pada waktu siang. Dia berakhir sampai terbit fajar. Itu sebabnya ada istilah hatta matla'il fajr. Sehingga terbit fajar. Waktu siang tak ada Lailatul Qadar. Namanya pun Lailatul malam. Al-Qadar ada 3 makna. Pertama dengan makna kemuliaan, tadi kita dah sebut. Itu sebabnya malam tersebut siapa yang beramal diberi oleh Allah ganjaran melebihi daripada beramal 1000 bulan. Al-Qadar. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar. Yang kedua, Al-Qadar dengan makna ad-dayyiq. Ad-dayyiq maknanya sempit. Jadi Lailatul Qadar maknanya malam yang sempit. Bukan maknanya malam itu pendek, bukan. Sempit dengan makna karena banyaknya malaikat dari langit turun ke bumi. Andai kata malaikat itu boleh dilihat oleh mata kasar kita, tidak ada ruang kosong di permukaan bumi. Semua diisi oleh malaikat. Dari sudut itu, maka malam itu dipanggil dengan malam Lailatul Qadar, malam yang sempit. Dan dia ada kaitannya. Bila malaikat banyak pada satu-satu tempat, dan bila kita beramal di tempat itu, ganjarannya sangat besar. Salat di rumah tak sama dengan salat di masjid. Itu sebabnya berjamaah, walaupun berjamaah, kecuali dalam keadaan PKPB, kita dibatasi pergi ke masjid, itu bab lain, itu bab darurat. Lebih-lebih lagi pada 3 masjid. Salat dalam Masjidil Haram sama dengan 100,000 kali salat di masjid lain. Masjid Nabawi 1,000, Masjid Al-Aqsa 500 ganda dari masjid lain selain Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Menghadirkan diri dalam majlis ilmu sangat besar ganjarannya. Sebab majlis ilmu juga dihadiri oleh malaikat. Sebab kata Nabi, Allah memiliki malaikat-malaikat khas yang berterbangan di atas muka bumi, yang tugasnya melihat di mana ada majlis ilmu. Bila ada saja di satu kawasan majlis ilmu, malaikat akan panggil rakan-rakan yang lain untuk turun, kemudian mengembangkan sayap mereka menaungi orang yang sedang berada di dalam majlis ilmu tersebut. Termasuk majlis ilmu online seperti ini. Pokoknya majlis ilmu. Itu sebabnya kata Nabi. Apa kata Nabi? Barang siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Malaikat apabila banyak di satu-satu tempat dan kita beramal di tempat itu, mesti banyak ganjarannya. Itu maksudnya. Nah, yang ketiga. Pertama, Al-Qadar dengan makna kemuliaan. Yang kedua dengan makna sempit. Kita dah jelaskan. Al-Qadar dengan makna ketiga, Qadar dengan makna takdir. Karena di malam itu penentuan takdir manusia setahun mendatang. Kita sudah belajar dah tentang takdir. Takdir ada 5. Penulisan takdir ada 5. Ada namanya takdir azali. Ada namanya takdir yaumul mitsaq. Ada takdir umuri. Ada takdir hauli. Ada takdir yaumi. Sila baca. Di dalam kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1.
Ada pembahagian ini. Ustaz tidak ulang di sini. Tapi yang jelas, yang namanya takdir hauli ini, takdir tahunan, ini maksudnya. Takdir akan ditulis balik oleh malaikat atas arahan Allah. Takdir tahunan namanya. Takdir hauli. Haul itu tahun. Bila penulisan itu berlaku di malam Lailatul Qadar. Sebabnya kalau nak berdoa, berdoalah di malam Lailatul Qadar, minta harmoni rumah tangga anak-anak kita yang sudah mula retak, agar anak lulus dengan cemerlang, agar anak berjaya dunia akhirat, agar panjang umur, agar murah rezeki. Bila bertepatan permohonan kita di malam itu adalah malam Lailatul Qadar, itulah yang akan ditulis oleh malaikat. Yes, itu namanya takdir hauli. Sampai ke Lailatul Qadar berikutnya. Nah, bila sampai setahun, Lailatul Qadar berikutnya doa lagi, itulah gambaran nasib seseorang setahun mendatang. Sangat tergantung, itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut oleh Siti Aisyah, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layali ayqaza ahlahu wa shadda mi'zara. Adalah Rasulullah apabila masuk saja 10 Ramadan terakhir, beliau akan hidupkan malam-malamnya. Ahya al-layali wa ayqaza ahlahu, beliau akan bangkitkan seluruh ahli keluarganya beramal bersama. Dan wasyadda mi'zara, beliau akan cerut ikat kainnya. Baginda akan cerut ikatan kainnya. Dia istilahnya tidak lagi bergaul suami istri. I'tikaf, beribadah. Allahu akbar. Begitu amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan. Hakikat ini diperkuat dan ditafsirkan oleh Allah sendiri di dalam firman-Nya. Sebagaimana yang kita sebut tadi, Ad-Dukhan ayat 3 dan 4 tentang takdir hauli ini. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ini dia tafsirnya. Sesungguhnya kami menurunkannya pada suatu malam yang diberkati, yakni Lailatul Qadar. Sesungguhnya kamilah yang memberi peringatan. Pada malam itu dijelaskan segala urusan dengan penuh hikmah. Ad-Dukhan atau surah 44 ayat 3 dan 4. Maksudnya, urusan-urusan di sini adalah segala perkara yang berhubungan dengan kehidupan makhluk, seperti hidupnya, matinya, rezekinya, dan lain-lain. Dengan kata lain, segala-galanya ditetapkan di malam itu, nasib seseorang setahun mendatang. Kepahaman ini yang kadang-kadang kurang dipahami oleh masyarakat Islam. 10 terakhir Ramadan, mereka sibuk membuat persiapan hari raya. Cat rumah, buat kue-mue, Lailatul Qadar tak dicari sama sekali. Karena apa? Tidak ada kepahaman. Bukan tak boleh buat kue. Bukan tak boleh cantikkan rumah. Mengapa tidak buat pada waktu siang? Mengapa tidak buat awal-awal? Tapi 10 Ramadan terakhir ini ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kita ke ayat yang terakhir. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Malam itu penuh kesejahteraan sampai terbit fajar. Maksudnya, malam Lailatul Qadar itu adalah malam yang aman dan sejahtera. Malam kebaikan dan keberkatan daripada Allah. Allah tidak menetapkan takdirnya
Pada malam itu, Allah tidak menetapkan takdirnya pada malam itu kecuali keselamatan dan kesejahteraan belaka. Itu yang kita hendak jemput sehingga kita beramal di malam itu. Sedangkan pada malam-malam yang lain, Allah menetapkan kebaikan dan musibah. Tapi pada malam Lailatul Qadar tak ada menetapkan musibah itu, tak ada. Kebaikan belaka. Malam itu juga malam keselamatan mukminin dan mukminat daripada gangguan syaitan. Syaitan tak boleh ganggu. Sebab malam itu syaitan akan diikat dan dibelenggu. Dia tidak akan dapat melakukan kejahatan dan keburukan di malam itu. Segala-galanya di malam itu adalah kesejahteraan hingga terbit fajar. Ini yang Ustaz katakan. Lailatul Qadar tidak akan muncul pada waktu siang. Dia akan berakhir. Bermula dari maghrib, masuk waktu malam, sampai terbit fajar. Kesimpulan. Malam Lailatul Qadar mengandungi segala jenis kebaikan, keberkatan, penentuan takdir rezeki, dan kemanfaatan yang akan membawa kebaikan kepada agama dan dunia seseorang. Oleh itu, bersungguh-sungguhlah mencari pada 10 Ramadan terakhir dan perbanyakkanlah doa di dalamnya. Macam yang Ustaz sebutkan tadi, walaupun ini ada kaitannya dengan bulan Ramadan, tapi banyak pengajaran yang dapat kita ambil. Antara lain tentang takdir. Antara lain tentang penurunan Al-Quran. Peranan Al-Quran. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ada juga manfaatnya sebagai motivasi untuk membetulkan cara hidup kita. Ingat, Quran adalah kitab panduan, bukan sekedar untuk dibaca. Walaupun kita tak menafikan, kita baca Quran walaupun tak faham dapat pahala, tapi matlamat utamanya adalah untuk dijadikan pedoman. Dan untuk menjadikan pedoman impossible, mustahil, kalau kita sendiri tidak berusaha untuk memahaminya. Sebabnya mula tahun depan, kita akan mula dengan juz 1. Begitulah seterusnya, 2, 3, 4, 5, kalau boleh sampai berakhir. Dan andai kata tak kesampaian pun, karena azam dah dipasang, segala yang kita belum tahu akan dimaafkan oleh Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini kita berbalik kepada pertanyaan jika ada.